Y hoy me despido con estas cascadas en Croacia que por primera vez en décadas se han congelado por completo. Esto se debe a una ola de frío de Siberia que ha traído grandes cantidades de nieve y temperaturas como si estuviesen en el Polo Norte, mientras que en el Polo Norte lo que hay es un tremendo calor. Así que el planeta está bien loco y eso tiene a los científicos preocupados y a la gente pues maravillada con este espectáculo. Con esto me despido, hasta mañana. Enigma de la noche, que fue, ¿cuál crees tú que fue el que nosotros pensamos que para ti era el que más te iba a molestar? Ay no, lleva un oso polar encima. Bad Bunny se Bad puso... Bunny.